Birhen, karing sablang anghel ang banal, at kay kayo kapatad, ngi panalangin niyo ko, King Diyos, aginuta mo. Ing Diyos sa lubos mayupaya, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katamo sana, king bye alanganga. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tamo. O Diyos ning kapayapan, ang pamamatawad kang Kristo, ing mata sa pari, alinob king kakarnan ning banwa, pikalam me kaya kami, ing upayan ni metong sakripisyo ning kapamayaran. Pagkalub mo kaya kaming sabla, ing makakit kaming grasya harapan mo, ban makapakyagom kaming lubos, king kalis ning kaburian mo, at makapagsanmetong kaming ganap, king makakabos ng kamatayan ning anak mo. Itiyaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning Exodo. Ding amalesita, di natangla at selakayan de ing Israel, karin rapidin. I Moises sinabi na kang Josue, mamili kang tawan mo, at bukas abak luwal kang makilaban karing amaklesita. Ako talakad ko king taluktok ning talimundok, tatalanan ke ing tukod ning Diyos. Depata ng Josue ing sinabi ng Moises, at may kilaban nyo karing amaklesita. I Moises, Iaron, ang pongihur, minukyatlo king taluktok ning talimundok. Kaba mo rin tatas ng Moises ding takdena. Migwagi ang Israel, dapat kabudbeba nala, ding amalesita ilaring may nyambot. Ikwarang menikal ding takde ng Moises, inyaki ng walang maragula bato at binili re kagulutana. Ampon ka rin nyo linuklok. Iaron at Ihur, sinupno ding takdena. Mengat bala kaya makanyan lang menatiling makatas ding takde ng Moises, hanggang inyang limbugyo ingaldo. Josue gisana lang pemate king pataram ding Amalek, ampon ding tao na. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Dalita pakibat, ing talasaup tamo, iya ing Ginoo, amengawa, kimbanwa at kingyato. Ing talasaup tamo, ya ing Ginoo, amengawa, kimbanwa at kingyato. Ing talasaup tamo, ya ing Ginoo, amengawa, kimbanwa at kingyato. Iyat na kularing kakong mata karing bunduk-bundukan. Nung nukarin manibataning kakong kasaupan. Inginuyang sumaup ka na ko. Inginumengawaking banwat yato. Ing talasaup tamo, ya ing Ginoo, amengawa, king banwat kingyato. Enapain tuluting matisud ka, para tiyang makagising ing mimingat keka. Waing mimingat King Israel, eyami
papaigli po matutod man, ing tala sa uptamo, yaing Ginoo menga, king banwa at king yato, ing ginuyang bantemo, siping mo at syuban ke ka magluwalo. King pating apuning aldohe nakapanasakitan, ning bulan ke kabaning kabengyan, ing tala sa uptamo, yaing Ginoo menga, king banwa at king yato. Ingatan akaning Ginoo king sablang panganib, ili siya nakaking sablang ligalig. Ingatan akaking kekang pamaglako, hanggan aking pamagbalik mo, ngeni at king kapilan paman, ing tala sa uptamo, yaing Ginoo menga, king banwa at king yato, ing tala sa uptamo, yaing Ginoo menga, king banwa at king yato. Pamamasang iba't king kadwa ng sulat San Pablo kang Timoteo. Inya sukat kang epay gulot king sablang apag-aralan mo at silpantayanan matibe. Emo kakalingwan nung ninuring meging talaturo mo at nung makananong manibat pa kanitang malatika, balo monoring banal akasulatan. Balo mo, king kareti, malyari mong apag-aralan, itang kabyasnan, apainturo, king pangaligtas mo, king kapamilataning kasalpantayanan, kang Kristo Jesus. Ing sablang atyo karing kasulatan, pepaisip na nga ning Diyos, at malyaring gamitan, mipnong kapakinabangan, king pamituro, king katutuan, king pamaglaban, king kamalyan, at king pamitulid, king balakwit, dapat, king pamayinad, king banal a pamibiyebye. Makanyanyaping maging matampa at makasadyang gampa, king nano pamangmayap akararaptanan, ing taong susuyo, king Diyos. King arapaning Diyos, ampon king arapan ng Kristo Jesus, amukum karing sablang tao, mabye ampon menga mate, ampon alang-alang, king panyatang na, at king pamag-ari, maigpit kong panabilin keka. Ipanaral mo sana ingamano, at makapanahon man o wali, emo patugutan ipanaral. Labanan mo ing kalaraman, itulid mo ing mali, at patatagan mo lob, king kapamilataning mapibabata, at maingat apamituro mo karela. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos.
Ingamano ning Diyos, mabiyet gugunyat, asa sa girana, pati na yung kalihim-lihima ng panamdam at isipan ng tao. Ingino manatili kaya kayo, At kekan timurin, pamamasa kay may pabalita, agpang kang Lucas. ligaya keka o Ginoo. Salita ng Jesus, karing kayang alagad, ing metong atalimhaga, ban ito runay karela, king sukat lang parating manalangin, at kapilan man, elamiminalob. King metong nga syudad nga na, at ing metong nga hukom alang takot kin Diyos, at alayang gagalangan at tao. King syudad mo rin ito, at ing metong nga babaeng may balo, ang maralas, pupunta king hukom, at parati ang sasabyan, so panyo ko po, laban king kakong kalaban. Eya may bisa ingukom, kilob ning makabang panahon, dapot king katataw yan, sinabi na king kayang sarili, agyang alakon takot kin Diyos, at gagalang kanino man, so pan keng manakit katuliran, ing babaeng iti. Bantok na nga na kong pangabalanan, magkangasora na ako pa, king pamamuntana keti. At nga na ning Ginoo, dimdam yo, yung sinabi na ning Marokaw kong, ngeni, ipagkait na kaya nin Diyos, ing katuliran na, karetang pinili na, amamaus pasaup, kaya, aldo at benge. Eno kaya agad sa upan, sasabihan ko kaya kayo, agad-agad non din ang katuliran, dapot panyatang ning anak nin tao, manakit ya kayang taong manalig kaya, ketiking yato. Kapatading mayap ng balita, nagkakataang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Pasibayo po, mayap pa, sisilim po kay kayungan. Malungkot kayo po ata. Pasibayo po, mayap, sisilim po kay kayungan. Bakit gritinohan po rin kay kayong kasi mayap, sisilim po, mayap, sisilim po. Nung sisimba kayo po, aldo-aldo, o kaya manalbe kayo pong misa, king social media, pansinin nyo mekad, ring ebanghelyo tamo, nung ako magkamali, halos may gitna pong paraminggo, tungkol na po king pamangadi. Nga pong Ginoo, tuturuan na po rin kayang disipulos, din kayang alagad, din aliwa makapalibot kaya, tungkol king pamangadi. Anyang pong Domingo, Ewari, dimdam tayo po ing kwento na po, kwento da po rin Apolong Leprosuan. At ang Apolong Leprosuan, sinalpan tayo laking nga pong Ginoo, linapit la kaya, pepasaup la kaya, at pemintuan de, ne po. At kabang dalan, papunta lang sa sacerdote, kinayap la po rin Apolo. Dapot, karetang Apolo nga reta, pilan la po rin nibalik. Metong yamo po, ne po. 1 out of 9. Anyang mga ilangan na rin Apolo, sasalpan tayo laking nga pong Ginoo. Anyang okay no, kabilyan, no, sinalpan tayo, meka dengaliwa. Bala maging pamangadi, ne po. Maralas po, mga di tamo, potang atin tamong kailangan. Potang masaleseta, no? Balik sa bisyo. Ay, ne po. Dengaliwa, Ginoo, pakayapan mo ko. Potang kinayap ko, bumawi ko yung kasimbana kong pasibayo. Anyang kinayap ya, aliwa na pisamba ng pintalana. Di balik yaking sabong, ne po. O kaya king kasino. So, meron siguro matutuan, o panagkat king Ebanghelyo last Sunday, we pray not only out of need, but out of gratitude. Mga tita mo, alim mo po ang ating tamburi, o kaya masakit yung bili. Noon mga tita mo,
bang pasalamat mo naman, kingapong Ginoo. At yung kayo po bisamban, ali mo uling ating kayong anyawaran o kaya masakiting kabilyan. At yung kayo bisamban, bang kanita, mamya mo naman kapasalamatan. Amen po. Ngayon ni pong Domingo, ngayon ni Aldo, kikatamang ebanghelyo, mekad, masanting niya mo namang pigunaman, ing metong karing katutuan, king pamangadi, that prayer is not only a means for us to reach God. Prayer is also allowing God to reach us. Mga dita mo, ali mo bang ayabot at akasabi tayo nga pong Ginoo? Mga dita mo naman, mga dita mo naman, bani nga pong Ginoo, ayabot na katamo at damdaman tayo mo naman. Prayer is not only a means for us to reach God, prayer is also allowing God to reach us. Normal mo po, nepo, potang mga dita mo, may nyawad tamo. At yung tamong kailangan kingapong Ginoo, sana po kumayap na ako po king sakit ko. Sana po kumayap na yung anak ko. Sana po tuknang no po rin bagyo, tuknang na po yung oran, bang kanita, milako na po yung albog, king bariyumi. Sana po ipasar ko po king exam. Sana ma-approve yung visa. Sana makapag-abroad yung anak ko. Miyaliwa, nepo. Kintalim hagang yan, king ebanghelyo, at di mo namang tao o babaeng may balo ang may nyawad. Nepo. Nanda po miyal king kwento. Ini kanong may balo, mumuntaya po kanong kimetong akum, kimetong a judge. Pero ining judge siya ini, alayang Diyos katawan. Alayang anong kakatakutan ang gagalangan na liwang tao. Talagang mga tapang niya po. Nepo, a faithless judge ang po alayang po anong gagalangan na kakatakutan na liwang tao. Pero, bandang tauli ka, no, ining judge siya ini, andiyan alayang Diyos katawan, sino pa ni pamurin, itang may balo. Bakit po? Nga na po na yung judge. Sopan ko niya, pen. Pota, sora na ako, anong kakulit. May stress ko kaya. Sopan ko na. Pantong ko na yung justice, nga na. Pantong ko na yung katuliran. Bantok na nga na ako. At nga na yung ebanghelyo, migit ya paken, ing Diyos tamo king banwa. Nung tang judge alang Panginuan, makanano ya pa kaya kanu kaya katamo nga pong Ginoo. Nung imaya pa tao o yung tapat kaya, manyawad yan saop kaya. Pero, nulawen tayong kikatamong sarili king kwento, many of us pray like the widow, asking again and again for help, for healing, or answers. And when God seems silent, ning kayo magtakata mo, daramdaman na ako yan nga pong Ginoo. Daramdaman na ako yan nga pong Ginoo. Ako tang yun na po ita, ning kayo manya, mga di kayo, manya nga pong Ginoo, alang malalyari. Makaramdam niya kaya nga pong Ginoo. Pero kalupan ni sinabi ko po kapatid, prayer is not only about reaching out to God, it is also about allowing God to reach us. Ing pangadi, mo tungkol king pagkalub ning apong Ginoo. Mo tungkol king pagkalub na ngano yung burita mo, apong anyawaran tamo, ning kay o maralas pa nga, king pangadi, buta nakatamo ning apong Ginoo, bang atagkil nakatamo. Abayo o kaya asadya king mas masanting, mas mayap, o mas maragul apamalak na para kay katamo. At di po metong ang kwento, at yung po kanong metong ortelano, at niya po kanong dimot asikan. Simple ya mo po, po karagulan, king arap ng bali. Alam pa makayang balikan na king baryuda. O neng ila, makatok ng lapo king dry land. Wala po palaging malangi king lugar da. But every day, he went out to his field to till the soil and plant seeds. Even when there was no rain. Andiyan po kanong malangi, andiyan kanong alanguran, ining ortelano, hanggang malaw kitang pikwanan danom, kukwaya, mananaman niya po, nepo, mga ambulya. Nga rin kayang siping bali, ang kawagan sa ortelano, magpakapagal ka mo, why do you bother? The ground is dry, nothing will grow. But the farmer replied, I am not just waiting for the rain, I am preparing for it. And weeks passed. The farmer kept working, watering small plants with what little water he had.
Then one night, dark clouds formed, and for the first time in months, rain poured down. His field was ready to receive the blessing. Sakto no po dagul, itang tenam na. Agyuda na po inguran. Dapat itang aliwang asikan, ikwada pong mengasyas, meging burak, anak kasakit tamnan, pero ining ortelanong magsadya, denta naman na, pila namong bulan o pila namong paruminggo, mupul ne. My dear friends, that is what prayer does. Sometimes, yes, it feels dry and fruitless. We pray and see no results. But prayer tills the soil of our hearts. It makes us ready for God's grace when it comes. Potang mga di tamo at feel tamo, tamo mga pagbigyan, o kaya bala mo, nakatapakibatan ni nga pong Ginoo. God is not ignoring us. He's preparing us. Prayer softens the hardened ground of our hearts so that when His blessings rain down, we are ready to receive them. O yan po. Prayer is not just reaching up to heaven, it is letting heaven reach us. It is not only a means for us to reach God, it is also allowing God to reach us. So my dear friends, allow God to reach you. Potang sisimbata mong, alimoy katamo yung lalapit yung nga pong Ginoo. Noon nga pong Ginoo, mas alalapit na yung sarili na kaya katamo. At tamo po balo. Tamo napapansinan na po. Nga pong Ginoo, tatagkilana ka, babayuana ka, o kaya sasadyana ka, king mas masanting at mas maragol apamalak na king biya mo. Amen po? So, let us keep praying, sunduin pa mga di, not just to get what you ask for, but to let God reach and transform you through the very act of prayer. Sunduin pa mga di, ating nga pong Ginoo, iya pong balak ya katamo. Amen po? Palakpakan tayo po. Nga po. Talakad na ko po. Ikatamongan, sasalpantaya po. King Diyos, ipanglubos may paya, lina lang kim banwa ang ponyato, at kang Heso Kristo nga nakabugtong nga ginuta mo. Pingagliking upayaning banalay Espiritu, mibait kanwa na Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mikutkut. Tinipaya ka ring mete, king katlungaldo, sinubliyang mebye, pepay tasya banwa, makaluklok, wananin Diyos, ibang lubos mayupaya. Iba't ka rin magbalik ya naman keti, ban mukum ka ring mabye, ampon may nga mate. Sasalpantaya ko, king banala Espiritu, king banala kapulungan katolika, king pamisamakding banal, king pangapatawa da rin kasalanan, king pasubrirang miyering mete, at kimbiyalang anggo. Amen. Manalangin tangening mitmong sika na nalub, anti mo nga adwa ng kikatamong Isus king aldoyti, nga tamong sumabi Ginoo, pakiramdaman me ingke kang balayan. Ginoo, pakiramdaman me ingke kang balayan. Ginoo, manakit ka sanang kasalpantayanan king yato, ipagkalubo karing kekang misyonero, ing sikanan mikalat king ebanghelyo, anting maya pabalita, makapanoon man o wali, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman me ingke kang balayan. Ban manakit kang kabyasnan busal mi, iyalbog me ingke kang balayan, king mensahe ning ebanghelyo, at king sarili mong biye, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman me ingke kang balayan. Ban manakit kang lugod, busal mi, ibyemo king kekang iglesia, ing maragul a kapag malasakitan karing kalulu at karing mayna, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman me ingke kang balayan. Ban manakit kang katuliran, busal mi, ibalik mo ing karapatan ding kekang kakaluguran, amani gapo keka aldot bengi, at dinan mo kami namang tetagan, dapat kaniti, ipanalangin mi keka o Ginoo.
Ginoo, pakaramdaman ming kekang balayan. Ban manakit kang kapanaligan busal mi, saupan mo laring mangailangan at siralob, at miiangat ka ring matara keka, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, pakaramdaman ming kekang balayan. Ban akit mo ing kekang sarili at subusal ding kakaluguran mo, gawan mo ring kaya kaming komunidad santungan ning kasalpantayanan, ning pamirakayan at pamisan metong, ipanalangin mi kaya ka o Ginoo. Ginoo, pakaramdaman ming kekang balayan. Ngayon po king katahimikan na duwan tamo, ing sarili taang kapagnasan. Ginoong Kristo, papanatilian mo keng tapat at mit mong tiwala king kaya kaming pamanalangin, uling balo ming pakiramdaman ang kaya ning ipa, potang manyawad kami kaya, king kapamilatan mo uling ika, ing ginumi manggaman kapilan. Amen.
Manalangin kayo kabataan, baning daon tamo, matanggap yara pa rin Diyos, ipang lubos mayupaya. Tanggapan saning Ginoo itindawon karinggamat mo. Kingi kapurian po ni kaligaya ning lagyuna. Kingi kasaplala tamot ning mabilog ng banal akapulungan. O Diyos sa ginumi, pagkaluban mo kaming timawang pamisip, bara ka nga asuywan kareti muring kalam ameni batkeka. Kikasaupan ng grasya mo, luminis kami sanang lubos, kareti muring banala misteryo gagampanan mi, kikasuywan keka, itiyadwan mi, kikapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabe, yake kayo, At kekan timurin. itasyo ring pusoy. Makatas na laking Ginoo. Pasalamatan tayong ginua Diyos tamo. Iti karapat dapat ampon matulid. Tunepin, karapat dapat ang pumatulid, sukat ang pumakakabos. Ing puriyan ang pumapasalamatan da ka. Kapilan man ang puno ka rin man, o ipa, Diyos sa malugod ang pumagana ka. King pamaylas na pumangasobli ng mebye. Timawa na kami, iba't king pamanalipan ng kasalanan ang pong kamatayan. At pikaluban na kaming dangalan, maging lahing pinili. Suging pari, banala kapulungan, balena iniwi. Numan ka rin, ibulalag mila, ring makapagmulalang dapat mo. Uling iba't king karalumduman, inaos mo kami, papunta king makapagmulala mong sala. Ulinita, kamberin sa blongkoro, ring angheling banwa, daralit kami king ligaya mo, alang tok ng ngaming ang pupuri. Ikapining banaloy pa, iking sibuling sablang kabanalan. Ulinitay panigapumi, itugtog me, ing espiritu mo, antimoy titipang ambon, kareting ahin mi, ban pabanala nala, at para kaya kami gawa na lang katawan, ang pondaya, ng ginuming Yesu Kristo. At tatandaanan mi po, kanitambenging mi pagtaksilan niya, at bayon ako sang loob din naon ng biyena, king pamaylasang pong kamatayan, kinuha na yung tinape, pe pasalamatan na kat pinuri, piraso ne, at dinuwang ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kanan niya, iti yung kanakong katawan, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan. Kinuha na yung kalis. Pasibaw yung pepasalamat keka. At binyay na yung kalis ka rin kayang disipulong ana. Tanggapan niya iti, ikaw ang minum ko kaniti. Iti yung kalis ng kanakong daya, ing daya ng bayo at alang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kayo at para ka rin sablang tao. Banketa, may patawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti ating kapigaganakan kanako.
Ing misteryo ng kasalpantayanan. Kamatayan muling ubing mo, ing kamatayan ni, ing pangasuli mong bebe, sige mong ibigin, ing Jesus at ang maligaya kay kami, ing Jesus at ang maligaya kay Inyang ngayon gaganakan mi, o makalulong ipa, ing kamatay ng panipangasubi na mebye. Daraon miya kaya kayo tinapin ng biye at ing kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepal yan mo matampang talakad harapan mo at sumuyo keka. Ikami nga sanang misulusulok ing katawan ng pondaya ng Kristo, tipunan na kami nga ting metong ng banal na Espiritu. Ganakan me o ipa, ing banal na kapulungan mo makalaganap king meto yato. Ban mi ganap king lugod kambe ng Leo ing papami, ing Florentino king kaming arsobispo. Ding sablong obispo, pari ang pon diakono, at ding sablang susuyo king banal na kapulungan mo. Ganakan mula naman, ding kapatad mi, amin na ng pepainawak king pihong kapanayan ning pangasubling mebye. King pakalulo mo, idala mo la, at ding sablang mayangon na biyakit ang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kami nga, gawan mo kami nga karapat dapat magkamit, king biya lang hangga, ban kambe ning Juana Virgen Maria, Indonin Diyos, kambe ng San Jose, ning esposo na, kambe ring Juan Apostol, at ding sablang banal, ami biya kalugod-lugod keka. King kakaban din panahon, apor yan na pangapaligayan da kasana, king kapamila taan ng Kristong anak mo. King kapamila taan ng Kristo, kambe na at kaya, ipang mayupayang tuto, kagumning banala Espiritu, pupurian at parangalan daka, manggaman kingalang angga. Ngeni kimit mong kapanaligan ng paulugod king ipa, abe-abe tang maus kaya, karing amanong tirang kikatamong Yesu Kristo.
Ikabos mo kami, king sablang Maroko ipa, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Banting ka sa upahan ng pakalulo, mumitimawa kami parati, king pamanalipan ng kasalanan, at bikabyos kaming alang sa sagkulan, king sablang kaligaligan, kabang panayan ng pabagsadyan mi, ing panyatan ng ligaya, ing talapangabos ming Yeso Kristo. O Diyos sa ipami, ang ginuming Yeso Kristo, sinabi ng karing apostol na, ang kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ang kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Mula sana babalik danding kasalanan mi, no na yung pansinan mo, yung kasalpantayanan, yung banal na kapulungan mo. Layon may pamayapan na pampisan meto nga nagpangking kaburian mo. Ika mabibiyang pa umagari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapaan ng Ginoo, parati sanang mantabe kay kayungan. At kekan timurin. Ngayon po ang timetong pamilya ng Diyos, dakit aming kapayapan, king balang metong, pesudiyo po kay kayungan. Nyo, ang kordero ng Diyos. Nyo, hi Jesus, bistamo na tamo karapat dapat, linapit at lalapit ng kayong sarili, bang may kabus tamongan, mapalat ang mayaws, king kayang apunan. Gino, ek matampang tanggap keko. Dapat yagkas miya nga mano mo, kumayap na ako.
Manalangin tamo. O Diyos sa ginumi, pagkaluban mo kaming pamagparati, king pamakinabang mi, karating kalam ning banwa, ban kaming magkamit kasaupan, king biyay migatiking yato, at mabiyasang dapat ka ring makauli kay kami, kiligaya mong alanganga, itiyaduan mi, king pamilata ng Kristong ginumi. Amen. Luklok kayo po sa guli. Ito po anong announcement po. May pabingi po kay katamungan. Atin tamo pong second collection ngeni. Deti pong mali kong mapero, gamitan la para keng World Mission Sunday at Prison Care Apostolate. Kadwa po, iba't po king kaya katang opisina, para po kareng bisang magpakonect ng kuryente para king daratang daon. Malyari na kayo pong mamayad ngeni king opisina. King Aldona po ning pamagtayid, magsimula king October 30 hanggang 31. King oras sa alas 8 ning abak hanggang alas 5 ning panapon. Itang November 1 po, alas 8 ning abak hanggang alas 12 ning ugto po. Katlo po, payabot na po ning kaya katamong Betis Fiesta Committee 2025. Atin tamo pong maganap a raffle draw at bingo king daratang October 25. Aldo na po ning Sabado. Itapunggat panapon king Betis Court. Alawuna po. Malyari kayo pong saling ticket kareng BFC at CPC. Dakal pong salamat. Kaya kayo nga pong sinimba, remi ng tabi, mag-offer, mag-serve, dakal pong salam. Palapakan niyo po yung balang metong. At karing ay gana-gana pong sinaw po, kaya kaming parokya, karing po king San Agustin Parish po, especially po, kitang fundraising event may pong Pere the Musical, karing ay gana-gana pong Melbe, Minantabe, at di na kaya po karing karelang kayatinan, dakal pong salamat, karela, kaya kayo po, palapakan niyo po yung balang metong. Sana po, andyang one sabik mo po kanong nga pong among Eloy, makauli ko po kayo ni parokya, bang pagmisada kayo po, at kaya akayabing mga di. O kaya mo po ita? Ngayon po. Ngayon po yung pag nakaking pamigunam tamong ngayon Aldo, lalapit aking nga pong gino, di po bang nipalapit tamo kaya? Noon bang kata, iya mo naman, mas alapit na yung kayang sarili kaya katamo. Dola naman yung posibleng nga pong gino, pero mas ibuklot na yung puso, bang kanita, mas may tagkil tamo. Malita mo po, niya po. Pakayapa na katamo, o kaya isa dyan na katamo. Kaya mas maragol, mas masanting mapamalak na king biyata mo. Amen po? Amen. Talakad na ko po. Inginuman tabay kaya kayo. At kekan timorin. Bendisyonan na kayo at palaging ingatan ng mayupayan Diyos. Ingi pa ang panganak, ang banal na Espiritu. Amen. Ing misa po may daon mameta na king kapayapan. Salamat, King Diyos. May pabengi po kaya kayo nga. Maya pabengi mo naman po.